dọc tốt đẹp chỉ tiền và muốn tiếng của dọc tổ ya wan dọc baro ya ubil basak ya kanti ko ya ubabi ya ro kakak asal capung bawa ya rok kelak nyata baro hotel singinayo Futbat yan di hospital ulale ilasan Nanda ula sayur ya ikolat bakikul Hendekat ne geba ule idakut banyak rene Pagpaan isang dikdik Maluan raya ka distrik Hindi onda layo Iyak ng saban kento Naseo kine kisi Hanakan distrik kawani Dakan dapur kata Wakat kong bakos di rumah Ngakot yapi Hakabok Inya teli Yombek Hey yombek oh hakabok Yombek oh hakabok Yombek oh hakabok Yombek oh hakabok Kaya ko kong kapapong na kaya kilayak magkila Ngawag kalimang yung imaga Ako pinun mabon siya Ibalik batay ko Ba't ko akapong yan yung paro Long iman yang janay lewan Magkat makapong tanyang bawa Ano mo? Ah, ako! Horrible! Correction!